Hadjihundrao harumwa yentsi ya Fomboni, waswili baada madji la Domba, ikaya wendji ya ndziani ha ufanyiwa, yaani ndo mradzuo yele pare la randzi Fomboni hata uwaswili harumwa ledjera la Domba. Hazi zikao zindji ya ndziani, ngasina takriban siku ntsanu. Randzi ze hazi zinu zindji ya ndziani, yapvo nge aridjihundrao harumwa ye ndziya ya Badamadji na Mohoro. Hazi ikayao zirengwa ne mashinwa ha mkataba wa usinya pvwadzima ne sirikali ya Ngazidja. Yauka ye hazi ya randzi Mtsangadju ya Dimani waswili, ye tranche ya mwando waswili Badamadji la Domba. Ne hazi ya bali ya randzi Badamadji huwaswili Fomboni Ngome. Ye mashinwa warenge ze dhwamana yahe ze hazi zinu. Apvo nge, ye ze hazi zinu ngazendeleyao, kama laada, wo hwenda na hupvua ye pare ikayao ikaya aswili, ha hundjia harimwa ze pont, baanda he ze pont hesa ila wadjwandisa ze hazi zahao za kirasmi. Apvo nge, amonao heli ikayao ze hazi zinu zindji ya ndziani, ngazendeleyao harimwa ye pare national. Amonao ndro ya ukaya lo nde ledjera la Badamadji. Apvaha ngaridjihundrao hamwa ezi tsangwe za Mohoro. Heze hazi, yaani ndo mradzuo kirasmi ye pare ya kiaswili yaka pvanu. Ha hudja pvwatilwa turu na swana harumwa ze ndziya zinu. Apvo nge ndo ushukuria ye sirikali ya Ngazidja ya Azali Assoumani bwana heri. Miadi wairenga wamba shini nana mze wahatru. Mze wahatru, mze Pelu. Ikayao nde mbaba Mbadjini, ikayao haono ya uka Mbadjini leo ngebidi uipepeye djanyora. Apvo nge yaromba Mwenyezi Mungu wananya malideri. Djaye wahime ha utukuza Mbadjini yahatru. Apvo nge ze hazi ngazendeleyao. Hazi ikayao waromba Mwenyezi Mungu rihime rimunisheni zo sha mdjoka juillet août. Tantanta nde uko baya harimwa ze hazi zahatru zinu. Sha yo aula pvatsu. Ohima rimunisheni baishe mna doza mone heli ikayao ze hazi zinu zindji ya ndziani ngazendeleyao. Na ndo utrase pare yinu yala randzi Fomboni Ngome ha uwaswili harimwa wo mdji wa Badamadji la Domba. Karidja wahira munishano pvanu ikayao yandisa. Hauka ye pare inu, hau pvanu, samahani, pvanu ikao iziya. Hauka ye pare inu ibali ya randzi Fomboni Ngome. Isa ngedjihundrao harimwa ye ndziya ya Badamadji na Fomboni, yaani ndo pvahanu ikayao ihanyisiha baina ya Badamadji la Domba na Mohoro. Yaani nde frontière ya Badamadji, ye Kimanga na Mohoro. Ikaza yapvo, na pvaha ngaridjihundrao harimwa wo mdji wa Mohoro, harimwa ledjera la Mbadjini, ngarendao. Apvo nge, ngarishukuriao Mwenyezi Mungu, amba eka rishukuria, udjo rizidisha ze ndjema. Nge amonao ka, pvanu raha ere upeke djatilwa hele magari yendao, sha pvanu ndo tracé pare iyo, nana o itame, sa yandiso itamewa, nge yarombo Mwenyezi Mungu rike namo, ye hazi inu ifanyihe ha salama salimina, ridje ridunge ha salama salimina. Nano wazifanyao ze hazi zinu, Mwenyezi Mungu wapveshwa baha shema, ankili, ze hazi zinu wazifanye, rike namo rasi ro wa manga, wahatru wahulema ze voiture nkali, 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 wadje rido rohotsa. Wadje rido rohotsa mwa le pare linu. Sha, ngaridjo upara ye mazofera wahatru. Mwambieni ndro ya ukaya, Allah, Allah. Allah, Allah, le pare linu. Narike ha udjua. Narike ha udjua ze pare zinu hotilwa, nane za sa zafanyishiha. Arido baikaya ngari rao ze roho zahatru, apvo zahe mabiria, ngaridjo zisikinia. Nge narisikinie ze roho zahatru, risikinie mabiria. E pare inu, ripvire, ridjuwe ya ukana inu pare ikayao nge bidi haina mndru yake dhwamana ne roho yahahe, Beka nge dhwamana ne roho yahahe, ni mazofera wahatru, apvo ngaraminio ka hata wao mawabalia, ngamdjo uwasikinia, ngamdjo ufikiri haku haku, ukana ajali kena mdjizi. Ajali kena mdjizi, apvo nge ngaridjo Apvo nge ngarishukuriao haku haku. Lideri wahatru wahe le djera la Mbadjini, mze wahatru alias Ben, haukana ze djitihadi zahahe. Osoni. Apvo nge ngasi pvanu. Si haina ndjema zidjo hudja, ngaridjo umunishiani zo ribiri zambe. Yaukana ze ndjema zinu, ika ngarizishukuriao na ufungu wafanyao ze ndjema zinu, apvo ngariwandjezao djitihadi. She tsuka pvanu, ba wangu wo kwalawa ukana, pvanu nyi ma journaliste nyi idjao. Si karitsina rilio. Ze hazi zahatru riunishiye, rimunishiye ni ze hazi zinu rizishukuriye. Ili wananyasi owabaki. Haukana ridjo handza owatrende, ke wafanya dja zinu, haukana ike pvalo watrende wafanya zinu. Ze wahatru Belu hazo kahafanya zinu watsina. Harumwa le djera la Mbadjini. Leno wananya wa Mbadjini ikaya wo ngwadjihundrao harumwa ye sirikali ya Usumani bwana Heri. Yaani, sirikali ya kwa ndzima. Sirikali ikaya wo ketsu fanya mba bêtise. Tazama hata ze hazi zinu, wazizingara he mihono mili. Apvo nge, shukuriao Mnyezi Mungu, nana womba dua, ze hazi zinu zidumu, rike namo, ze hazi zinu rizipvire ha salama salimina, hawa ya amani. Apvo nge wangalizi ka ungamidungao, apvo nge wangalizi ngaridjihundrao harumwa wo mdji wa Nyumadzaha ya Mvumbaru, djera la Mbadjini, toujours ze hazi nde hali lawiyo, ngazendeleao. Hunu wahisa ye traçage ifanyishiha. Ye traçage isa ifanyishiha. Apvo nge, yeli mana ko ngwadjihundrao harumwa le djera la Mohoro Badamadji. Apvo nge ze hazi ngazendeleao, wangalizi ikao ngamridungao. Ok. Ze hazi ngazendeleao, wangalizi ngaridjihundrao harumwa mdji wa Nyumadzaha, harumwa le djera la Mbadjini. Heze hazi zahe mashinwa. Hazi ikayao ngizo na surwaya, zitria mshauku owakazi, itria raghba, itria charme ye midji yahatru, hau le bavu lahatru. Ze hazi zinu, rike namo rizipvire ha salama salimina, ha hawa ya amani. Apvo nge ze hazi ngazendeleao, hama nde hali ikayao ngamridungao. Nana womba dua, rike namo. Apvo nge hama nde hali ikao ngamdjuao ka ridjihundrao harumwa mdji wa Nyumadzaha, harumwa le djera la Mbadjini, Nyumadzaha ya Mvumbaru, toujours ze hazi ngizo na surwaya, zitria owakazi wahe le djera la Mbadjini la Djwaluheya, iwatria furaha, iwatria nyandzo, hauka mdjuwao yaukana le djera linu, rika utabiha hakuu harumwa ze taxi za Domba hwenda Fumbuni. Haukaya yende hata ze taxi wizo zikahamba, karitsu ufanya hazi, ehe lika yao ye pare ika udjihundra. Apvo nge ngamonao he hata monao ye dalili, ye makopwa yahe mataximani wahatru. Ze hazi ngazendeleao osoni mwe mataximani, haukaya kwadjaka udjua ufanya hazi, haukaya magari wayo yaka ukoza, yaka ukoza halisi. Apvo nge makati ndanu wayo baisha minuit za masihu ngo paso taxi ihubalia randzi Fumbuni uwaswili harumwa le djera la Domba. Hazi zinu wizo wizo rika uzifanya, shiuzi msha djana, ripviri mbapvi. Sha amoni ya ukana usiku wa leo, tsi mbapvi, zihazi, rizi unishia, ili mrambuwe, ili mdjuwe ya uka ledjera lahatru, ledjera la Domba. Nana ye itahidi, zihazi zinu, nge, sa zirenge surwa yanga zendelea hosoni mwe mashinwa, miadi ka wairenge, pvwadzima na ye sirikali ya uka zihazi zinu wadjo henda nizo hata mpaka ndo pvahanu ikayao warenge miadi ya uka ngwadjo waswilisha zihazi zinu. Nando ula randzi Djumatsaha, ndo ula ramwa mdji wa Fumbuni ngome kapitali yahe ledjera la Mbadjini, hawaswili harimwa omdji wa Badamadji, pvahanu ikayao première tranche ifanyishiha, randzi Mtsangadju ya Dimani, izia Badamadji la Domba. Apvo nge, ye traçage yandisa, nando unu trace, nana upvua, pvakaya, pvafanyiha hale, ramba uka zihazi zinu zifanyishiha hale, sha maneno kwa unga mdjuwa ya ukana mndru aka hama mbuhu. Ye pare ika hama malani ha mbuhu, aka mhalwani mbuhu. Apvo nge ndo ushukuria haku haku, ili zihazi zinu ikayao ngazendeleao zindjia ndziani, ngazendeleao, nana womba dua rikena mo. Sasa ya ngaridjo zihimilia, harimwa ze ndzia zinu, harimwa ze hazi wizo zinu, ngaridjo zihimilia hakumwinishiani. Apvo nge zihazi zinu ngazendeleao, hama ndeni kori zamba ndo ka première tranche, yandisa Mtsangadju ya Dimani, ikaza Badamadji, apvo nge ngedjo renga Badamadji, hawaswili harimwa ledjera lahatru, nande kapitali yahatru, Fumbuni Ngome. Djuwa uka zihazi zinu, heli ikayao zo hwendelea, ndo hopvua ye pare itrilwa le kafu, nana ze pont zo undjia ndziani ha ufanyishiha. Kwa ima harimwa ledjera linu, ledjera la Fumbuni hwenda Domba, ze pont kazina ukaya zindji ukana ye mana hula ya homo ndapvo ya ukaya hula, ukaya pont zindji zaka utsahwa zifanyishihe. Surtout harimwa owandani, hudja harimwa emidji yahatru, pont zindji zakaya, zakandza zifanyishihe randzi, he wadjudju wa undjia hazi. Onge harimwa ledjera lahatru linu, zo tsi pont zindji, zidjo ka ukaya, ndi mana kwa zihazi zinu, amo, ema expert wa hazi zinu, wamba ka kazina ufanya mwaha. Ukana zila zifanya mwaha, sha owindji nde kaya 7 mois. 7 mois ndo windji yahe zihazi zinu. Nge, ndo womba dua rikena mo zihazi zinu zitimu ha kheri, ha salama salimina, ridje, rizipvire. Ridje rikena mo, rido zipvira ze ndzia zinu ha amani na usalama. Onge le daho lahanyu, yo aula correspondant wa SC News, yo aula ho hima. Rimunishieni zihazi zinu, kaye hashiri, mrambuwe ya ukana zihazi zinu ngazendeleao toujours, harimwa ledjera la Mbadjini, ya djwalo heya. Nde mapvima milendje wahe pare inu wadjihundrao. Hauka malaika yao wapvuwa ye pare, wohima hau pvime milendje, waone ze tartibu zaheze hazi zinu. E namna wadjoka uzigérer. Basi ngarishukuriao ze juhudi ikayao ngazifanyishihao. Eba dia bati matin, nana wananya ikayao wadjunganya harumwa utekeleza ye matangazo yanu. Nasi ngarishukuriao wadjau ye sirikali ya Al-Imam Al-Ghazali Uthman, pvwadzima neze jitihadi za mze wahatru Zimbi, nana ye makati wahe Mbadjini, nane Ndumba, hauka kwadjalala. Kwadjalala, haufanya ze ndrongoo zinu, nasi ngarizishukuriao halisi. Na utsundwe mwambiani bo baada madji matin ukaya pvanu ze ndrongoo zinu, hama nde namna mzidjuwao, zinu zanisa rangu ndo mwandani, rangu Mtsangadju ya Dimani, hata ridje riwaswili harumwa entsi ya Mbadjini. Uhusiana oharumwa omdji wa Fumbuni, yapvenge ndo ushukuria, hauka djema dja zinu, mdru kazirantsi wala mdru kazibali, oyo nde namna wananyasi wazonesa. Yapvenge ngarishukuriao, na umwambiani ukana zinu shukra ngazendeleao baada ya madji matin, nano wananya ukaya ye matangazo yanu yadumu, ili wananyasi ikayao ngamuwadungao mduka hashili mwedjuwa ukana ze ndrongoo zinu zintsi ndrongoo nyangu, sha ngwadjitoleao haumwonesani mwono ye ze kamera zahao zandisa rangu ndo mdjini Mohoro, hau harumwa ezi tsangwe za baada madji, hata tsasi risarinjiao harumwa ngamwonao ye namna ze ndrongoo zendeleao, nasi ngarishukuriao, ngarishukuriao ze juhudi zarengwa ne mashinwa, nano ye sirikali ikayao waungu mhono mkataba unu, ili waeneze mapare oharumwa entsi inu. Na umwambiani ukana ye mapare yanu ngaendeleao harumwa ye jamhuri yahe ntsi, oharumwa ye jimla yahe Komori, sha tsi ya hunu dahi, sha warenge azma ukaya ye 2025 waswili 2026 ohisa, sha pvatsike mbapvi hanu wadjoka pare ikeke djinu. Haini mbapvi hanu ikayao ze pare zintsi mbili, nana zindji ikayao ngazifanyiwao. Haukaya pvinu yahatru inu, inu rénovation, inu rénovation. Inu ngari réhabilitéo. Sha ngapvo pare pvoko zihundrwa. Apvenge ngarishukuriao, na uomba Mwenyezi Mungu rike na mori, risipvire sinani. Rowalo manga, rowalo Ngazidja. Rike na mori, ndo shelereya, haina mdru yakene mna gari wahahe, yado tembeleya oharumwa ye bavu. Haswa tanu ndo harumwa ye Mbadjini yadjo aloheya ikapvwa. Marahaba mendji, mwanama Abdou Djumwa, ikayao yo, ani, ye fasaha yahahe. Ndapvo ya ukana, oyitsi mdru ulo na nafasi, sha le daula bana madji matin, ika humrenga ye makati ndanu ayo kana, oyi mwana wa fasaha, oyi mwana ikayao, ye udjuwa urongowa, ha? Oyi mwana ikayao, hapvuha harumwa ledjera la baada madji, harumwa edomba. Apvo karidja tawa ikari mkauzamba mbapvi ze kamera, harara isa mbapvi. Hati ya mna mbuku, haukana ndrongoo za sutulwa mbuku, zo kazende pvahanu, ani, zatuzwa sire. Apvo nge wangalizi kati undrao harumwa omdji wa Fumbuni, kapitali yahatru. Pvahanu ikayao hazi, nge, woka mna, tsika mna kambilwa sha mtsu yuko wona wanyi, pvahanu ikayao ye hazi yandisa. Ngamonao, apvo pvaha rihisa rindji ya mwa omdji wa Fumbuni. Apvo nge hazi yandisa randzi nda apvo, hauwaswili harumwa ledjera la Domba. Apvo nge mpaka nda apvo wangalizi, ikao ngamridungao, ika aula ho hima, ho humunishiani, yeze hazi zinu, heli ikayao zindji ya ndziani ngazendeleao. Zandisa harumwa ye kapitali yahatru, Fumbuni, Ngome, kapitali yahatru. Hazi zinu ngazendeleao, zandisa randzi nda pvamo nao, le turu lo, yo nde li, so ko lilifanyiwa, nyuma dzaha, Mohoro, baada madji, Pidjani, ko Pidjani ya zazi sa zihisa. Apvo nge ika aula pvatsu, ho hima, randzi baada madji ya humunishiani, heli ze hazi zinu zarenga surwaya, rombo Mwenyezi Mungu, rike namo, ze hazi zinu ngaridjo hima rimunishiani zo, hama ndeli ikayao, rihimi rimunishiani zo randzi Mtsangadju ya Dimani, waswili harumwa ledjera la, na rinyongo. Harumwa ledjera la Domba. Apvo mpaka nda apvo wangalizi ikayao mkauridunga. Nanyi mdjo kauridunga hosoni ho harumwa ele daho lahanyu la baada madji matin. Nana ye CC News, edjamaa pia salam ngaridjo onana hosoni ho rendao harumwa Ngeza saya zidjao. Aya.